Hi guys and happy Monday. Our latest again will be about the story of Eastern Cape where 21 kids lost their lives. Let's follow up on that. Survivor of Eastern Cape, Tavern spoke out and she said the place was sprayed with something and that's why people were falling down. The kids that passed away in that tavern were between the age of 13 and 17, and in total they were 21. Once again, we send our heartfelt condolences to all the families that are affected. May God be with them. Please listen to the survivor in the next slide. Please remember to also leave your comments down below and let us know of your take regarding this. And that will be all from me. Thank you so much for tuning in. I'll see you again in the next update. Bye. On True Breakfast, I did say that Sasangola with one of the survivors in the tragedy that occurred at a tavern called Enyobeni in Scenery Park in Monti over the weekend. We chatted an 18-year-old, and we're going to make sure, because she's 18 and we understand that, you know, it's still so we did get consent from a guardian, which is Umakazi wake, to talk to her. Yes. Because we understand that we can't just talk to Umtata because we're 18 and over age. So we've gotten consent from Umakazi to actually have the conversation. In fact, Umakazi before. And so, you know, we spoke to both and we were given approval to chat to her. And because it's a sensitive matter like this, we'll keep it anonymous. And I think it's also very important for us to note that just because someone is legally of age, it doesn't magically, there's not a switch that magically happens. Ayeke uba ngumntwana. Of course. I still want us to be sensitive to the fact that this is a very young person. Good morning. Welcome to True Breakfast. Hello. Good morning. Unjani? The right number. You are 18 years old, right? I'm 17 years old. 17. Okay, so 17 years old. And you were at the venue mos apho bekukho khona an event eNyobeni. Yes, I was there. Uve ngabani? Like how did you come to know about this party and then uye kuye now? Oh, into enzekileyo mna, to be honest, ndifunda eBloemfontein, ndenza grade 12. So ngoku bendiphaya ndibone ipost yoba kuzabakho ipati, birthday party yabo. So ke that's why ndibone ngolo hlobo. Ubone iposter endaweni, awuyibonanga on social media? Ndibone on social media. Okay. And then ke ngoku you attend, you know, kumnandi, birthday is happening, right? Unazo mhlambi ichomi ohambe nazo kanye ichomi bendihambe nazo. Okay. So you attend and then what happens? Ngoku besiphayane, into enzekileyo andithi masiklasela kwenziwa yonke loo nto. So besi upstairs, xa sifuna ukwehla ke uba sifuna uphuma, ibhawunsa yavala umnyango, then kuthe sisathi siyastrayika apha kuvele kwanuka i-tear gas. Kunuka i-tear gas? Tear gas. So nifuna uphuma? Sifuna uphuma and sibanintsi. Okay, and then? Sifuna uphuma, abanye bafuna ungena. Okay, so it was a matter of akwazi ukontroleka abantu abaphuma nabantu abangenayo. Yeah. And then kwakho i-tear gas? Yes. Niphi, niphezulu okanye nisezantsi? Sisezantsi kaloku, sisuka upstairs and kukho abantu abazayo bawela phezu kwethu from upstairs. Yima ke, i-exit ne-entrance iphi, upstairs okanye downstairs? I-downstairs. Yeah. I-downstairs exit, okay. Yes. Okay, so the tear gas comes on, and of course, with the tear gas on, clearly abantu bayapanika, abanye bayacollapsa. Abanye besekudala ke becollapsa because isifuthu-futhu bengakwazi nokwenzeka imoto. It was too packed. Yes. Okay. Ungathi mhlawumbi xa uestimate noba bebangaphi abantu? Oh, more than 300. Espacini esincinci ne. Yeah. Okay, and I want to find out after tear gas abantu baya collapse, abanye bafiswa bawiswa sesifuthufuthu, right? Yeah. Ifriends zakho ziphi ngoku abantu bawayo? To be honest, ezithu ziswelekele ezandleni zam. Sure. Kodwa besingakwazi nothini, so siyavuthelana yiloo nto ke ngoku. So ndasithatha apho ugive up because bendingesakwazi ke ngoku. Ndasweleka. Nam ndibone ndivuke, I'm sure after 3 hours because besendicinga noba hayi ndiyakhweza ngoku because besendigive upile. So nawe uye wafainta? Yeah. Yho. So two of your friends zisweleke ezandleni zakho? I don't want to ask how did you survive, because uthi nawe uye wafainta and then wavuka after 3 hours. 3 hours. Uvuka uphi after 3 hours? Ndivuka ndiki-upstairs. Kwalapha kule venue? But bengoku besenza istrike bendiphantsi. But ngondivuka ndivuke umlenze wam uhengarishe i-steps sase-upstairs. So ukhona umntu oye wakuthatha? I'm so sure, but ibiyiloo mess. So ke ibiyiloo mpushano lowo. But I'm sure noba ngoku ndiyobayo mna mhlawumbi kho abantu abandidilileke bandinyusa, but into xa ndivuka phezulu xa bekho abantu besuka upstairs bebenyathela apha phezu kwethu because ndinee-injuries apha emzimbeni. Une-injuries emzimbeni mhlawumbi from unyathelwa. Orugile. So in terms of security bekungekho bantu ebebegadile mhlawumbi? Ebegade phi emnyango? Like xa bebona uba kukho le situation yoba abantu bayanyathelana bayagilana, ziphi security? Bebekhona ngabo bavale icango. Bavalela uba abantu bangaphumi. Ibhansa ezizaphaya. Njani kuqhuma i-tear gas? Andiyazi ke nam. Kha kubekho into eyenzekayo mhlawumbi ngaphakathi, mhlawumbi kubekho umlo okanye yonke into, everything was fine. Okay. Tell me, abazali bakho, did they know uba ubuye pha? Bona bebeyazi ndisiza apha nje kufuphi. Then ke kwi-friends zathi masiyeni, ndekoma imandiyo. So bekhe kwatshiwo ezindabeni uba most yabantu abaswelekileyo are between the ages of 14 and 20. Siyayazi ke drinking age apha eSouth Africa uba yi-18, but the reality is abantu bayasela ke bengekafiki kuloo 18. Wena xa ubujonga i-age most yabantu bapha bebe under age? Bebe under age because i-13 years ibikhona nopha. 13 years. 13. Esela naye. Abantu ke ngoku lo mntu utywala bebuthengiswa mos bebungaphisi? Hayi, bebuphisa utywala. Bebuphisa. Bebuphisa utywala? Nokutya. So umnikazi wale ndawo okanye abantu abasevayo apha banesibindi sophisa ngotywala ebantwaneni njani? Like andikwazi understand uba umntu uyambona mos xa uba hayi man ngumntwana lo, ebusweni umntwana uyabonakala, but umnike nantsika utywala. Banika because mna ndifike, because andihlali phaya mos apha eMpumelelo. I'm sure ndifike phaa ngo-9 imoto ibizosithatha thina. So xa sifika phaya caba ke lo mphiso wotywala uphelile ke ngoku. Ubuphela at a certain time. Sifike sicaba sekuphisa abanye sebesixela uba nifike after 4 booze what. Okay, I want to let you go, but thanks for chatting to us. Ufike kowenu ke ngoku injani imeko endlini? Ndivukile kaloku bhuti phaya kule ndawo bendilele kuyo. Ndivuke xa omnye ubhuti esithi phaa mandithathe ndibekwe kule ndawo yabafileyo, xa bebaswelekile babeke ecaleni. Yabona? Because xa bagqala bendishukumisa ndivuke, ndabe ndivula amehlo ke ngoku, yabona. Uphakama kwam ndiphakame ndisiwe kweli cala lekhawunta kule ndawo inale owner ke ngoku. Unyusisa bendithatha uba izohlala apha ecaleni kwam umntanam, andibuze uba ndihlala phi, yabo. Bendithi ndicela afowunele ii-parents zam, yabo. Wazifowunela ke ngoku. Ngozizayo ndicela amanzi. Khona omnye andazi uba uthandana ne-owner or something, but ohlobo bethetha ngalo mani ingathi ngumntu ozalana naphaya, yabo. Abe ndibuza uba ndinangaphi, ndixela uba ndi-17 years old, ndenza u-grade 12 eBloemfontein. Andibuza uba ndize njani phaya, ndimchaze uba ipost ibipostiwe apha ibitrenda on social media, yabo. So ke sakomba sarhalela ke ngoku uyakhona. Wathi into ayithandayo yena yile uba bane-license, ithaveni yabo ine-license, yabo. Kuthe kusenjalo ndicele amanzi ke ngoku, ndicela kwakulo mntu, andazi uba intoni phaa kwi-owner, but bethetha ngale msentshi be-defensive, yabo. Ndicela amanzi phaa kuye, abe sithi mandinganikwa amanzi, mandinikwe isavana. Hayi. Ndiyamxelela uba kukho umntana phaa ofayo ngaphandle odinga amanzi. Amanzi azise kukade ebantwini. All right. Listen, thank you so much for ncokola nathi. We must let you go. Nkosi kakhulu nangesibindi of chatting to us. We are sorry that iitshomi zakho ezimbini zisweleke ezandleni zakho. Iitshomi zakho, just to know, ngamantombazana okanye ngamakhwenkwe? Ngamantombazana, benzi grade 12. Ngamantombazana amabini. All right, we apologize and we are sorry. I mean, what else can we say at a time like this? Hopefully into yoba I really you're in the right state as well to I really for hope uba progress no grade zikhona 12. ii-resources zoba uthethe ne-counselor okanye i-therapist, because Ikhona. Yho, into enje ingahlala nawe ubomi bakho bonke, so ndiyathemba uba uzawulufumana uncedo. Thank you so much for shedding light and letting us know exactly what happened there. Enkosi kakhulu. Okay. Yep, we've had to keep it anonymous because we don't want any trouble. But that's way it is. Utywala was free. There was free booze that was given to To underage children. To kids. Let's call it call it what children. it is. It's children. Free alcohol was given Because away. there cannot be 13-year-olds in, let's say, in my establishment, and I'm looking at a 13-year-old and saying,